Sinä olet Simon. Minun nimeni. Ja olet valmis kõik augut täis toppima. Kõik augut. Suurepärane Simon. Kohe hakkame siin verivorsti toppima, ma teen seda täiesti esimest korda elus ja vaadates, missugune konkurents mul on, siis ma kardan, et vaatame kuidas see võit käib. Nii, minut 28 on aega, et teha pikem verivorst kui neil või siis võib ka natuke lühem, aga siis ma võistlust ei võida. Ja kas muud, kui paneme käed külge, ma väga ei jälginud, mida tehti, aga... Okei, okay, läheb. Topime selle täiesti täis. Rahulikult, jah. Rahulikult. Topime selle täiesti täis. Ainult pool läks maha, aga hakkame siis seda siia vorsti siis nudima. No nii. Praegu on küll üsna selline peenike see, aga ma usun, et siia tuleb veel juurde. Võt. Ja mind hoiatati, et see on üks väga õrn vorstike. Okei. Läheb aina pikemaks, aina kõveramaks, väga peider. Hakkab välja nägema nagu banaani verivorst. Aga ei, see ei ole see. Kõiki. No nii, läheb. Püha jumal, mis see on? Ma ei tea. Vaadake! Ja võrrelge! See tõi sõlm sisse. Otsa sai. Yeah. Aga vaatame siis, kuidas mul võrreldes konkurentidega läks. Päris Eesti, minuga võrreldes vähemalt. No. Mis asja? Vaatake seda. See ei ole ju võimalik. Kuidas sa seda tegid? Ma ei tea, ma tõen esimest korradast. Ma tegin ka. Siin on veel parem. No way. Tulemused selles mõttes, et see ei ole ju väga pikku. See kvaliteet on ju hea, et tõesti siin on kringel tehtud võrivostist. It's a grower and not a shower. No ei läinud nii hästi, kui ootasin. Tunne oli hea, minekut oli, aga kuhu kadusid meetrid? Võt seda vastust ei oska öelda. Verivorsti toppimise meistrivõistluste tiitel läks hoopis ukrainlannale Nataliale. See võib tulla üllatusena, aga verivorst ei ole ukrainaski haruldus. В Украине делали часто. Это очень легкая еда, которая очень легко усвояемая. Ну вот, и вы даже поймете, потому что ваш мозг будет работать лучше намного и кишечник. Verivorsti toppimise meistrivõistlust on Eesti verivorstipeoga tehtud juba aastaid. Mis nippe püha teel kõrva taha panna, et verivorst tuleks eriti hea? Küpsetage grillige ise verivorst, tehke uues grilli peal, antke veel maitsenuansi juurde, kellele sellest tehase maitsestusest puudu jääb. Ja tehke ise, tehke grilli peal. Ei pea tingimata traditsiooniliselt alati kodus ahjus tegema, et katsetage ise uusi nippe ja vigureid ja pühad on rõõmsamad. Kas pühade ajal võiks eelistada peenikest või paksemat vorstikest? Õues, kui suures grillimeistrid ütlesid, et küpsetada on peenikest vorsti ja serveerida kindlasti parem. Sellepärast, et paksema vorstiga on rohkem vaeva võibolla ja see vorst kipub teine kord ära lagunema ja grilli peal katki ka minema. Nii et selline peenikene vorst on kindla peale minek. Nii et head küpsetamist ja head verivorsti toppimist kõigile.